Anaro mangiah ty tsy mahay mandeha amin'ny tanin'olo. Kevy anaro magnararotro. Navy amin'ny taninaro zay niany voaigna amin'ny kobo ndraiky vato. Nanjary karaha fagnariam-pako. Andiasa navianay ty maty niadroadro. Avoantsoro patalogna, avoantsoro akanjo. Ino maty pegnily vidinay baka zay lava. Lalagna himboanay tsy azo. Satso zay vantagna anaro tsara voravo. Anaro na valizy menay feno mody. Tsy mety alagny vady. Ke dinikinay tsy dinikitsika jiaby. Tsy zay madianay ty anditady. Ino koa raha viany hady. Isintra fisamagna aveno tegna anazy. Loa ka fara patalognay anaro fa mitokiky. Mandoto tanàna koa eo anaro ampidia heky. Nagnino volagna tretreky. Atsika ty matsolo araiky. Vahina avy baka ndraiky tsy voatabataba. Fa tsika samy atsika heto fandatsandatsa. Nagnino zay tsy ambelagna mazava, zay magadra. Avy amin'ny taninaro zay anaro fa magnavaka. Ko fa makoa lohany kaly ho tapaka. Mandeha fa misy ampagnaraka. Or sasany fa mangady lavaka. Mihelagna zay anaro fa mizaha. Rango baka mivity hatra miloha. Mahitanao sasany magnano mandoa ino matombotsoa. Asa helitany anaro fa magnandoto. Agnarako fa tsy mitovy anaro angalahizy asa anaro fa tsy mazoto. Nefa tsika karambo samby boto nagnino fampikaiky tsotso. Akory navy aminay aty baka anaro. Akory zay amaly. Raha nataonaro zay atany. Zay tsy manjary. Akory ataotsika eky izy. Anaro baka tsy andriky mitomagny. Izoma anaro mavoso magnano rehareha. Magnano tsy tia olo bako mahay mandeha. Aza mitambitamby eky baka volagna fampiseha. Anaro no magnano bevava. Maro minehaneha. Te fantsofy farafanoko. Fantena fofa be zay tsy ataoko. Fa ny moromorany ifandamy karaha ty ataony. Baka tsika ifagnajahasy. Zay baba. Ho anagnatogna anaro. Tsy nandrobadraha. Aza hiroasy. Misaotra.